Mhontardawe, mi fydd yr ymdrechion I warchod buddiannau cwsmeriaid banc yn y dre yn parhau. Gweithio'r cadarnhad bod y galw am sefydlu hwb bancio yno wedi'i wrthod. Mi fydd y banc ola ar y stryd fawr yn cau fis Tachwedd. Mae link y corff sy'n sicrhau bod modd I bobl gael mynediad hawdd at I harian yn dweud eu bod nhw'n hyderus bod digon o opsiynau ar gael I gwsmeriaid. Ond fel y clywodd Siaradais, nid pawb sy'n fodlon. Mae Link, y cwmni sy'n gweithio I sicrhau bod gan bobl fynediad at eu harian wedi bod yn ystyried y penderfyniad I gau'r banc. Maen nhw wedi cadarnhau nawr y byddan nhw'n glynu at eu hasesiad gwreiddiol na fydd angen darpariaeth arian parod ychwanegol ym Mhontardawe pan fydd Banc Lloyds yn cau, ac maen nhw'n gwrthod y galwadau am sefydlu hwb bancio cymunedol yno. Maen nhw'n hyderus medden nhw bod gan bobl yr ardal fynediad at eu harian. Dwi jyst yn meddwl bod Link ddim yn cymryd I ystyriaeth y reality ar lawr gwlad. Maen nhw'n dweud bod nhw wedi ystyried faint o fusnesau sydd yn yr ardal, ond wedyn, enghraifft, dyn nhw ddim wedi ystyried bod yna elusennau lleol fel y Banc Bwyd yma ym Mhontardawe yn casglu rhoddion mewn arian parod ac angen bancio nhw. Dyn nhw wedi cymryd hynny ystyried. Byddai'n cadw I ofyn iddyn nhw ail ystyried, maen nhw'n cadw I ddod nôl ata I mewn termau negyddol iawn, a teimlo ydw I bod nhw ddim yn gwrando ar leisiau'r gymuned, a fydden ni'n dadlau dyna sydd angen iddyn nhw wneud, ac os dyn nhw ddim yn wneud hynny drwy y ffordd maen nhw'n prosesu yr apeliadau yma ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod angen I Lywodraeth camu mewn.